Notre-Dame la nuit. C'était l'heure crépusculaire où le couchant fauve s'éclaire comme un vitrail et vibre encore d'un flamboiement de pourpre et d'or. Une frêle brise attiédie frôlait la nature engourdie et berçait amoureusement son mâle évanouissement. Tout semblait rêver, et moi-même, perdu dans cette ombre que j'aime, je laissais mon rêve alangui flotter épars dans l'infini. Quand dans le solennel silence où sommeillait mon indolence, pour son poète doux et fier, la nuit aussi s'est faite chère. Lentement m'est apparue cette Madone inconnue. Elle émergeait au lointain d'un paradis incertain. L'ombre drapait autour d'elle des nuages de dentelle. Une neigeuse clarté divinisait sa beauté. Et, vierge en tunique obale, rayonnante dans l'air pâle de mes rêves surhumains, elle me tendait les mains. Invocation. Ô nuit, vierge pâle aux yeux caressants, ô nuit cajoleuse, ô nuit d'indolence, vierge d'amour pur, ange du silence, puissent mes vers monter vers toi comme un encens. Dieu qui te fit hautaine et sombre majesté, te couronna le front de splendeur triomphale. Sema d'abeilles d'or ta robe impériale et répandit sur toi sa mystique clarté. Mais il te fit aussi maternelle maîtresse. Il te fit caressante et te donna un pouvoir de bercer dans les plis de ton long manteau noir les poètes perdus qui clament leur détresse. Ils viennent sangloter dans ton sein maternel comme un enfant blotti dans les bras de sa mère. Et seul tu comprends ce qui les désespère, et tu glisses en eux ton repos éternel. Tu connais les secrets qui guérissent leur cœur, ton calme s'insinue en eux et les console. Et toujours indulgente et sans vaines paroles, tu dorlotes leur âme et tu sèches leurs pleurs. Ô nuit, moi l'endormeuse au front ceint de pavots, c'est toi la Vierge calme et la pure Madone. Les pleurs de tes amants perlent ta couronne, et tous les malheureux demeurent tes dévots. Crépuscule les mille ruines, comme une neige irréelle, comme une manne de choix. Le silence s'amoncelle sur le cloître d'autrefois. Et les ruines de la crypte, les ogives, les arceaux, gisent, tels des sphinx d'Égypte, accroupis sur des tombeaux. Lentement le crépuscule, étrange, s'appesantit. Il se glisse, rampe, ondule, en ce calme qui grandit. Et je rêve que ruissellent des balustrades d'or fin, le mystérieux et frêle
prélude de Lohengrin. Feu follet. Sur l'eau morte nous passaient des frémissements d'ailes. La lune répandait ses rayons attristés. Et dans les bruits épars que la nuit entremêle, pleuraient confusément les roseaux agités. On se croyait frôlé par des âmes en peine. La nuit livide avait de longs frissons glacés, et pareil à celui des mornes trépassés. Le vol des feux follets palpitait dans la plaine. Ah, spectres oubliés de nos amours défunts, cruels évocateurs des lointaines années, fantômes de nos maîtresses abandonnées, fugitifs blancheurs, feux follets importuns, quand vous disparaissez dans les nuits embrumées et les pleurs des voix que nous avons aimées. Mais le paix, seul toujours, et bercé par le bruissement du feuillage froissé par un souffle de vent, qui passe à arrêt rien et doux comme un murmure ensommeillé de la nature. Les calices brillants d'or, des soies de moire, entr'ouverts tout à l'heure au chaud soleil d'été, se sont clos doucement quand avec la nuit noire apparut le disque argenté. Et poursuivant sa course autour de l'horizon, la lune radieuse au tapis de gazon jette à flot ce rayon qui fond de la prairie, comme un tapis d'orfèvrerie. Puis sur les toits d'ardoise où les rayons ruissellent, là-bas dans le lointain des reflets étincellent, qui donnent l'illusion d'un long givre idéal, résistant même à floréal. Mais tandis qu'au hasard mon rêve s'évapore, la nuit se fait plus claire et se lève l'aurore, et je fuis le soleil flambant l'horizon pour m'attarder à l'ombre et pleurer ma chanson.